di Akbar ini mainin terus telolet segala macam. Jadi emang ramai banget dibicarakan oleh masyarakat Indonesia, tidak pernah luput dari perhatian dunia nasional. Bahkan ini menjadi laman online kita hari ini ya. Bagaimana? Iya, aksi ini kan awalnya kan dari aksi anak-anak di daerah yang nanti suara telolet dari bus antar kota ini yang akhirnya juga rame ya. Jadi bahkan apa namanya DJ di luar negeri juga menjadi perbincangan ya di sana ya. Benar-benar, jadi ini tidak menjadi perbincangan tanah air. Fenomena ini bahkan menduduki trending topik dunia atau worldwide trend yang akhirnya beberapa selebriti internasional ini juga, waduh, semuanya benar-benar DJ Snake, Zed, Dillon Fransen, bahkan beberapa diantaranya banyak bertanya soal apa itu Om Telolet Om gitu kan. Om Telolet Om. Iya, terlihat nih ada yang akhirnya beberapa di antara mereka membuat hal yang sama. Ini di Jepang. Iya, ini di Jepang. Nah, kita juga punya nih ada bahkan kalau Skrillex itu membuat apa ya hal yang baru dengan lagu lamanya dari Dillon Francis ini. Ini juga salah satu DJ ya, jadi Fatwa membuat video dia dengan busnya itu menggunakan busnya sendiri akhirnya masuk alasannya sombong. Sudah, semuanya beda Telolet. Tapi kita akan kembali lagi dengan